Singabantu sihlangabezana nezigigaba nezigameko ezingaphezulu kwamandla ethu kanti esingakwazi ukuzilawula. Lezi zimo zisuke zidinga ukuthi silekelelwe ngokukamoya. Let us take a look at abantu who have come seeking usizo kwimboni Uzwi Lezwe Gauteng. Masosha ndinguDumisani Khungwayo wenkolo kaMsikantu endingumkhokheli khona. Ndizobonga amandla esithunywa sase Revelation. Ndathi ukugula kwam ndagulela kule nkonzo. Ndifika ndigula kukho umama endingakhe ndimlibale kuthiwa ngumama kaZuki, Mambhele. Lo mama lo wandenzela imihlolo endlini yami. Kukho abantu umprofeti abangayifela le nkonzo. Ongeke ubabone futhi bezenza ezo zinto kwindawo ongeke ukwazi ufikelelwe nobabone xa bezenza kodwa abo bantu bayazinikela bengafuni imbuyiselo ngalonto. Wayequqa endlini yami 2010 and 2011 lo mama ezinikela uMambhele. Sade sabethwa ngumbane kwabetha umbane endlini yakhe apha eUvele kwabetha umbane endlini yakhe eUvele nasendlini yami kwabetha umbane ngexesha elinye. Kwabetha izulu phambi kwami ndihamba naye uba ebekhona nangoku ndibhlungu ukuba ndizamile umconductor kodwa andakwazi ukudibana naye. Kwenzeka into ezaninzi ndihlutshwa ingulo. Ndafika apha nomama wandicelela ndafumana a direct contact nomprofeti. Ngoku kwakusekuthiwa igcina la kwakuphakanyiswa usandla sise Rand Stadium 2010-2011. uThixo wenza umangaliso ndasoyeka isithunywa sale ndawo. Andilolungu le Revelation ndithetha nje kahle. Ndinenkolo kaMsikantu ekudala iqhuba eseyibhalisiwe ngoku. Xa ibhalwa ngoku kubhalwa ngenkolo kaMsikantu ayinawukwazi ukubhalwa ingakhange ndathetha ngamasoja seRevelation. Ngoba ukuphuma kwami nokuhluleka isihlwele sasindihlupha kakhulu. Ndikhumbula umprofeti emepha dipha ezantsi esithi uyasiqonda esihlwele sithi ubhizi ngaso kuthiwa ngumndawo uba uzasimela na. Ndandi-obsessed nje mna ukuba mandithwase ndenze zonke izinto. Wandiguide ndasebenza iintsebenzo zasekhaya ndeza nezinto ndahlanjwa ngapha kwakupassage kubekwa iseyile yayiblue sihlanjwa phaa sigalelwa ngamanzi. Apho iGuns of Navarone ne-30 dozen mna ndiyazazi ngobo busuku ndahlanjwa ngabo azange ndalala kumhla ndaqala ndafumana impilo zange ndaphinda ndahlala 2011 ngobo busuku kwadutyulwa kwaze kwasa. Uvuka ndandisendixake nogqirha ndandisendidontswe ndingasaboni nemithambo ongasaboni abazi uba bazawuthi yintoni ugqirha. Kodwa ngobo busuku ndaphuma apha wathi umprofeti hamba ngokholo uzowuphila. Sendihlanjelwe zonke izinto zami. Ngelanga elandelayo ndisaphila namhlanje. Zange ndiphinde ndigule. Zange ndiphinde ndigule. Ngoku iyasabalala inkolo yomzikantu ndayikhulisa ndenza i-spiritual science. Ngoku ndenza i-spiritual science ngoku. Andizange ndathwasa kodwa ndathwasisa. Zange ndathwasa. Ndenza i-spiritual science ngenxa yesithunywa esaphakanyiswa kule ndawo 2010. Zange ndigqibe nonyaka ndilapha eRevelation. Zange ndigqibe unyaka. Wabusithi umoya mandiphume ndihambe ndiyosebenza. Ndandidlula apha umprofeti ndibona abantu begcwele ngaphandle ndihamba ngemoto ndithetha into endiyithandayo. Ndisithi hayi suka intoni ezopha hayi intwana zaseBrazil eziya ngayi-Brazilians. The day ndigulwa ndiziswa ngumama uMambhele la. Ndoyika nongena ndithi ngoku heyi ndize kwaseBrazilian yile ndawo undizisa kuyo le. Undizisa apha. Wathi ewe wathi wandicenga. Kodwa ndathi ngokunyamezela kwaphuma inkolo kaMsikantu ngoku indlela endiyidibanise ngayo nenkolo yeAfrika. Profeti ndiyabulela ngelengele. So kuzawuthi xa kubhalwa ngembali kaMsikantu umprofeti unkosi esizwe the spiritual leader ayingekhe ingabikho ngoba qho wakutheni wenze kanjani ndithi ndancedeka le Revelation. Ndancedakala apha ngoku akusekho nto ndiyoyikayo andisenaxhala lanto ndikhululekile.
Ndiyababulela nosisi Nomkhitha, usisi Nomkhitha noXhumani bandenze ndikwazi uba ndizofika ndizotestify apha. Ndiyatsho nje umprofeti bekungekho lula. Nangona bekuthiwa mandithethe ndigqibe, kodwa andikwazi ngoba this is huge. Ndihambile koMozambique, ndihambile Ethiopia, ndibona imimangaliso nge-spiritual science. Yo, ndanele, ndiyabulela masotsha. Ndicela umprofeti mayiphakame umphamandla kwakhona, masiphinde simphamandla isithunywa sale ndawo. Kuphakame ne-clothing kamzikantu. Kuphakame asabalale agcwale indawo yonke umzikantu abantu bafunde ngobu-Afrika bawo. Njengoba sosihambela ngaphambili mprofeti. Masibonge baba ubhalise lapha institution yakho umsebenzi wakho nawo akhulele phambili. Ndiyabulela mprofeti, ndibulela kubo bonke Revelation. uThixo anandisele. Ndiyabulela. Siyabulela.